kadakayo. Makapupuntot met, madam! Apay nga agtibtibedtayo? Ket adda met gasoltayo. Madam, adda met gasoltayo. Hoy, nagngina ti gasol, a! Isu nga agtalikamka. Sika koma met ti umay agaron. Ta sikayo ti agtibtibed. Haan met nga siak. Adu manen ti ibagabagamon a kurat, a. Madam, obraek garud aminen. Patay pay agluto ditoy dalikan. Ket obraek pay. Ti mas pay nga namnamaay koma no adi gasol ti paglutuantayo. Agngina garud ti gasol. Apay nga nakakulkulitkan aya? Aginbabaknang kamo. Nakukulipotkayo met. Ania ti kunam? Awan. Hoy, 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 papanam? Dakayon a ti agaron ditan. Bahalakayo ditan, naumakon. Ay, haan nga mabalin. Ania garud ti lamutentayo? Ngo, dika agluto dita. Inka bantayan diay gasolmo ken istobmo. Kararagan, barang ikkannaka ti lamutem.